Meditación para la noche de hoy, 19 de marzo. Y comió hasta que se sació y le sobró. Rut 2:14. Cuando tenemos el privilegio de comer del pan que da Jesús, nos sentimos como Rut, satisfechos con el abundante y sabroso alimento. Cuando Jesús es el anfitrión, ningún convidado se levanta vacío de la mesa. Nuestra mente se siente satisfecha con la preciosa verdad que Jesús revela. Nuestro corazón está contento con Jesús, el tan deseado objeto del amor. Nuestra esperanza se siente satisfecha porque ¿a quién tenemos en el cielo sino a Jesús? Nuestro deseo queda saciado, ya que ¿qué podemos desear más que conocer a Cristo y ser hallados en Él? Filipenses 3, 9 y 10. Jesús llena nuestra conciencia hasta dejarla en perfecta paz. Llena nuestro juicio con la persuasión de la certeza de sus enseñanzas, nuestra memoria con los recuerdos de lo que Él ha hecho y nuestra imaginación con la esperanza de aquello que aún ha de hacer. Así como Ruth se sació y le sobró, lo mismo pasa con nosotros. Hemos tomado profundos tragos, hemos pensado que podíamos ingerir todo lo que Cristo nos daba, pero tras hacer cuanto podíamos, tuvimos que dejar un gran sobrante. Nos hemos sentado en la mesa del Señor y dicho, nada sino lo infinito podría alguna vez satisfacerme. Soy un pecador tan grande que tengo que tener méritos infinitos para lavar mis pecados. Sin embargo, alcanzamos el perdón de nuestros pecados y vimos que había méritos de sobra. Nuestra hambre quedó satisfecha en la fiesta del amor sagrado y vimos que sobraba una superabundancia de alimento. Hay ciertas cosas hermosas en la palabra de Dios que aún no hemos gustado y que estamos obligados a dejar por ahora porque somos semejantes a aquellos discípulos a quienes Jesús dijo, «Aún tengo muchas cosas que deciros, pero por ahora no las podéis sobrellevar». Sí, hay virtudes que no hemos obtenido, lugares de compañerismo más estrecho con Cristo que no hemos alcanzado y alturas de comunión que nuestros pies no han escalado. En ese mismo banquete de amor hay muchos cestos con pedazos sobrantes. Magnifiquemos la liberalidad de nuestro glorioso voz.